Miała L8. Dobra, uwaga, odpala. A może ktoś nagra? A nie dajecie stożka na ten? Czekaj. Starość i radość. Czekaj. 3, Czekaj, Stożek. dwa. A kiedy? Czekaj. Masz jeszcze jedno? Grzesiu, czekaj. Dawaj ten stożek na to. Przecież to nie podskoczy. No nie no, ale tam... Ale to odwrotnie ją połóżcie. No, Grzesiu, To idź teraz tam możesz. podejść. Ale nie odpalaj, odwrotnie połóżemy. Czekaj, Stożek. Ja zacząłem odliczanie. Dawaj, odpalaj. Dobra. Już. 2,5, już się odowa. 1/4. Nie wiem, nie pamiętam jak Masz? nie powinno. Idź tam, idź. Nie idź tam! Widzisz, że talibowi się nic nie stanie. On z tym na co dzień do siedzenia. Dawaj go! Irek, ale stożek... Kowal, ja ci dam. Weźmiemy. Co ty mi dasz? Ja cię Stożek, chcesz? Krzysiu, odsuń się, bo to będzie technika. No odliczaj, no bo już szkoda czasu. No trzymaj. Patrz, Krzysiu, Ile? twój stożek idzie w kosmos. Bo ci pojebało, ty. Już? Już? Poczekaj, poczekaj, aż podejdzie. Poczekaj, niech podejdzie. No tam sobie możemy stawiać, tam to na razie nie walnie. Ty, a... Na razie nie napinasz. Pionowo. To wyleci kurwa w powietrze ten stożek. Ale on będzie musiał spaść. Ale kto ma Ale wylecieć to nie jest w powietrze? podpięte jeszcze. Pu! Kupiec gamoniu. Czekaj, Ty jest pod kątem. Ty, Jaki ty, bo się ustawiał, a on jest teraz nie wpięty. Teraz odpalił. Miałam. Dawaj teraz! Dobra, niech a bo tu jest podpięte. Teraz jest podpięty napinasz, a nie poducha. Już? I co ten napinacz zrobi? Napnij się. napniesz. Kowal, Jak teraz zaraz jest przyjdzie napinasz ochrona. Już? podpięty. Już strzelił? dawaj. Wal. Zobacz, gdzie jest napinasz. Dobra, nieważne. 3, 2, 1. Do tyłu.